Ebi byona byagambwa Pasita Evans Matsiko obu yaaba naashabira abeegi b'ekibiina kya mukaaga ahari Ishaka Adventist Secondary School erikushangwa omuri Bushenyi, Ishaka Municipality. Kwonka ku orikuba oine ekiteekyerezo eky'okugira ngu after senior six oine eki orikwenda kuba, Nooyenda kwija kuba ow'okutunga doctorate omu bitabo nainga omu bushaho? Tihariho ekirikukuzibira kuhika. Kwonka waaba noohurira iwe obaire nooshomera, nooshomera okushoma, obaire nooshomera maama na taata, daddy na taata waawe, nibo orikushomera ngu bamanye ku ogizire ki? Niinyenda kukugambira nooteekwa kugwa. Hariho okweshomera n'okushomera abandi. Omu muringo nigwo gumwe, Matsiko yaayongyera yaahiga abeegi okureebeka ngu baguma niboorobera abashomesa baabo ngu ahakuba na Yesu Kristo akakigamba obu yaabaire akiri omu nsi ngu orikwenda kuhika aha businguzi aine kworobera abeegyesa. Omu kwega, nooshemerera kwikiriza ngu omwegi takira mwegyesa. Na Yesu nikwo yaakigambire akagira ngu omwegi takira oha? Takira mwegyesa. Ekirikukureetera obusinguzi kuhika aha businguzi waaba nooyega, n'okworoba iwe nk'omugira ki? Nk'omwegi. Mukuru w'eishomero eri, Clive Mate nashoboorora arikugira ngu abeegi betebeekaniise kurungi kandi baine amatsiko ku nibaza kuhika ebizaamu byabo. And as it has been our culture, our students here they always pass. We have a feeling that we have given them what is due and what is remaining is for them to write and then they pass the examination. Abeegi batari bamwe na bamwe abu omunyamakuru waitu yaabaasa kugambaho nabo baashoboorora oku beetebeekaniise kurungi okukora ebizaamo ebi kandi bakabihika. Abaana ba siniya ya mukaaga twetebeekaniise gye kandi eishomero eri ryebembirwe gye na na head teacher murungi na ba dosi barungi babaasize kututebeekanisiza gye kandi nyine obuhamya n'obuhame ngu ebizaamu twe turi confident myself am confident enough kushitamira ebizaamu ebi. Omu kwakabiri kwaza kuhika nimpamya nimpakwija ebijuma birungi kandi mwongyere mutushabire ahakuba Nitukuba tukozire marks nungi bakubaho okushemererwa kwingi. I hope for the best in these exams because for the case of everything the teachers have done their duty and I as a person they have prepared me for everything and I think I will do the best. I think next year in March expect me here back and I will be thanking the Almighty for the success. Amakuru aga gashakwa Olivia Nasasira ahabwa Sky TV. ag'enshonga. We are counting six, yes, six, then five.